Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík, 7 mac, 2020. Añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé koumor matár uore théng di gañth faraibólla Min Aung Hlaingor akéri sail. Amnesty International olaye UN or hañsé, duniya olar hañsé dorhás goijjé, Bormáre joldittú joldi ICC court or mazé tulibólla buliyóre. Joldittú joldi ICC court or mazé tulibólla buliyóre. Tóile ICC court or mazé Amnesty International e bout decór hissá yó tuli ainné, mokoddima yián, dorhás yián dibar cómot mazé. Tóile Mog edde musolmanor hotá no, Bormár mazé guñça agagurar mazé military ye zaladde hétalla. Military ye helicopter loi maredde hétalla. Añárar gín no saiyó ebbare héçe, añárar gínor honó sual no aiyé. Military ye helicopter loi marer, plane loi marer, decóitta ókkol moredde hétalla. Amnesty International ottú zaiyóre cis yián ICC mazé di feçaibólla buliyóre aros goijjé dé. Tóile aros goijjé en hoódde eçé Mog loiyóre Bormá loiyóre hoijja bazai fán gorér. Ar uitará matár uottí helicopter loi, plane loiyóre marer, Mog no morer. Amnesty International or hotá óiye dé, héçe gura fuain ó morer, burá yó morer, aij foijjonto 200 no fura, ítarar mora, mara loiyóre mora loi. Aij foijjonto 200 no fura. Giya der bosór soler. Goni raikké dé mozin, gonar mazé der bosór, gonar mazé RFA r, Burmese media ókkolor gonar mazé der bosóror mazé aijjó 200 no fura. Duk faiyé dé 200 óiye, 200 ottú ar ekka bec mikká óiye, lekin mori giyé dé 130 zon ne 40 zon, aijjó foijjonto hé duror mazé tíyai roiyé dé. Lekin híanoré itará mareró keéngorí hoibó, ar itará maredde éçe moreró keéngorí hoibó. Bormár military ye maredde éçe morer keéngorí hoibó. Lakó kuthi thiañr barut furai felaiyé murar mazé mariyóre, marir buli hoiyóre. Tura mura moredde hín Bormá sorkare e bagir bazai de, e sorkare Bormá bagir baza de. Ene duizone baza diyóre maza hále ezzon duizon manúic duk fa, musolman ekka beci issá duk fa, Mog ekka hom duk fa. Toi baki kissú manúic de asé fara sára ói zagói. Dhore. Hana lonare tongis ói zagói, fara sára ói zagói, farattú neeliyóre zagói fore. Zaiyóre hoçé boiyó goi de? Musolmanor zobinor uore. Zaiyóre ítara zaiyóre táa goi de hoçé? Musolmanor zobinor uore. Uin Mog fara de musolmanor asé. Zi musolmanor fara asé, hínor uore boile, íno Mog fara bonile kobza ódde no né. Toi hían hotá éçe uore honó yían uiththé dé no. Uiththé dé yían óiye dé, Mog loiyóre, Bormá loiyóre, e bagi loiyóre hoijja diyé, Bormá loi, military loi, e bagi loiyóre hoijja diyé. Tóile mazóttu e bagi loi hoijja diyé dé kissú manúic morer, ezzon duizon atikká utikká, ar beci issá manúic gór sára ói zargói, hían tuillé dé mamala. Uán no. Ziyánor zoriya nuksan foóñse. Añára kiccú faida fai. Añárálla kiccú hotó. Lekin duniya agagura soledde mokoddima añárár gan. Duniya agagurar mazé zirot tági goi diyó añára. Duniya agagura mokoddima soledde añárár gan, zirot tági goi diyó añára. Baki nize mehénnot gorí gorí ki gorí fariba yián barbar hoó za saibólla. Foriyar dike ham no. Mog koume ziyán gorér, tarálla gorér de. Ítara sikra óusok tuar de. Tará gín tará ócot tuadde. Añára uitará Bormá loi Mog loiyóre hoijja diyé dé héçe mazé añárar namor nicán kessú nái. Añárar zan pehcán, añára zudi kessú pehcán banaitó mone hoilé añáráttu bicí hálka ham gorá foribó dé rasta, bicí gorá foribó mumikká. Duniyair lisot fata fata lekí rakók goi. Lekír héto din óite óite Bormá góliyoré hontú hoçé zaibói goi. Duniyair lisor mazé fata fata lekí rakók goi. Aijja bout bosór foijjonto Bormaye militariye kut goríyore decóre dase háiyore zargói de Onsingyare mari, mari foijjonto. Onsingyare zeéñtte maijje yá óitte cúru. Militariye kut gorí háiyore zargói de. Aung San Suu Kyi ye 20 bosóror uore nalis diyé, UN ot ikká, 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 20 bosóror uore nalis diyé. Hé óite eçe fail ókkol zoma asé. Honó uggúa maincóre aijjó foijjonto aré iyó gorí faijjé dé, action gorí faijjé dé héndilla nái. Hé óite honó uggúa maincóre aijjó action gorí faijjé dé héndilla nái. Tarár gín tará hof furaiyóre ókcuk goríyoré moredde. Zedún tará militariye zeto zeilla mockil goríyoré tará gín tará kontrol goríyoré de asé, Aung San Suu Kyi re mari, itar hók uitaré nodi, itar hók itaré nodi, tará háiyoré de asé, zeto bosór solaiyé. Fottí zon ókcuk gorí goríyoré moijjé dé. Mani ki fottí zone pawar salai salai moijjé dé, honikiyóre action loi no fare. Fottí zon pawar salai salaiyóre duniyaittú giyói dé militari ókkol. Tóile héçe uore zaiyóre añára yó eto bosór foijjonto añárálla buli maincé mokoddima goijjé dé asé, yá añára yó gorídde asé. Mokoddima ókkol. Añára yó haré ki gorí fariyum? Ín zargín te dó, dó ókcuk goríyoré zaibói. Honikiyóre ki goríbolla kiccú asé? Haré ki gorí fariyum? Uggúa báfito sailé, ehón Aung San Suu Kyi r pawar aiccé. Híbar gín híba yó hoó bosór, 20 bosór, ya moribar tó yó 74 bosór soler. E 74 bosór soler de, 75 bosór soler de, híbar bói yá tó hodin faibo, híba ó furai giyé. Ókcuk goríyoré gelgói, añárar uore dhondhiyoré gelgói. Min Aung Hlaing aiccé, hítattú ya, hítattú zade hamor boc uddá 65 bosór óiye. Ítar hamor boc. Híte yó ókcuk goríyoré théli meliyoré zaibói añárar fiçó gottí. Yar agottí kiñú, miñú, tiñú, teincúe, meincúe, zeto zoilla unu, unu, zedún asé, bekkúne mariyóre gelgói, honikiyóre action lowa no za. Zeçiyar háta leká héçiyar táigiyói de. Kiccú goríbar zu asé? Illa, nize zetókkon foijjonto bate hoóre no lamo, Rohingya thémodor fiçottí, etókkon foijjonto óibar kiccú nái. Beci kucíc gorónor zoriya zudi kiccú hál ó, héndilla óibo de. Acá goródde hítara honókkán ham nái. Añára decót zai fariyum né? Zai no faribá ki? Zai faribá. Yá tuáñra, tuáñrar bafdada decót kiccú furai giyói, kiccú eçé kemot furai zaibi, ar kiccú pordecót furai zaibi. Zudi se duwa uggúa thuta buta mori tori táile, hín atikká zudi uda nafse Allaye maf gorók zai faille héndilla faribó de. Noóile rasta boro dahá no za. Añárar e mehénnot loiyóre. Añára bicí hom mehénnot gorír. Koume bicí hom mehénnot gorér. Ar hé sob cis hínolla hunikiye zudi dak mariyóre zudi koumoré dawot goré, ki goré de hín, dawot goríle fóti fóti fiçó uore uçé. Fóti fóti ite eilla goríyóre dawot der buli hoi fitba. Kiyá hodún, Mog hodún asé. Musolmanor sega di, eçe bútore Mog hodún asé. Dec azad ói zaiboi, decór modde Rohingya zagói foribó en hoilé, bicí manúic porodecótti no zaibolla kucíc gorédde, endilla gatá imán talattú keddúror mazé ekká cántir sáñte zaigói fari né sai duniyaittí. Yián hoókkan din zindigi hoçé fuñçe tuñçe duñrir goi en hoiyóre. E hálotor mazé guzara gorédde bicí asé. Bekkún hoilé gom lage, decót zaibar hotá hoilé taráttu perecán lage. Te yíanolla bóliyoré añára bicí hom manúic, Allaye toufik douk, kucíc goríbolla, zoldittú zoldi decót zaibolla. Onorá e beggúne kucíc goró, zeddúrot asó, decót, decór ham goríbolla, decót zaibolla. Noóile fuazzí yían rasta rasta óigiyoi dé, éddurór mazé añára ze ziyót así yíot bahá bañdír, zindigi fúrai zargói bóli hoi uggúa cádi gorír, solir, muúmikká. Éndila solasol goríbolla bóliyoré dec beggún bañdá ói zargói dé étalla añára otometikli duniyai thíyar muúnti añár fuazzí yían beggún rifuzi boniyoré duniyai yíanor mazé táibo dé. Dec hoiyóre honómikká sára nofaibó. Aijjó foijjonto añára bezuitor mazé, beci bezuit hoilé 97% bezuit. Daháriké halotot 3% zuitor dé, 97% guñça koum bezuit. Bedicát. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.